Агәырӷьаратә еилатәара иалагаанӡа ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз амилициа аусзуҩцәа ирызкны аусбарҭа аҩныҵҟа игылоу абаҟаҿы. Ацәгьоурақәа раанкылара, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раларҵәара алмыршара, ауаажәларратә леишәа ахылаԥшра, амҩадуқәа рҿы ашәарҭадара аԥҵара, ақәыларақәеи ауаа рӷьычрақәеи раанкылара уҳәа ирацәоуп аԥсуа милициа аусзуҩцәа рҿаԥхьа дҵаны иқәгылоу аусқәа. Аԥсуа милициа шәышықәса ирҭысхьеит, аха етап ҿыцын ҳәа уҳәар алшоит аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы уи ашьақәыргылара. Ирацәан уи аамҭазы азинхьчаҩцәа ирыдыз аҭакԥхықәра. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа рымш ныҳәа азгәаҭара иалагаанӡа агәырӷьаратә еилатәара ахьымҩаԥысуаз иҩнагалан абираҟ. Аҭыԥантәи амилициа рымш ныҳәа аҳаҭыр азы агәырӷьаратә еилатәарахь дымҩахыҵит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Иара иҳәеит, иахьазы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа рнапы иану шырацәоу, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҳәынҭқарратә институтқәа рсистемаҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит, иҳәеит аҳәынҭқарра ахада иқәгылараҿы. Апрофессионалтә ныҳәа азгәазҭо аԥсуа милициа ахаҭарнакцәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Аԥсуа милициа аҭоурых дууп. Иахьа уажәраанӡа ҳауаажәлар рзин ахьчара азҵаарақәа, ашәарҭадара азҵаарақәа инашәыгӡо азыҳәан ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Зегьы ибзиаӡаны иаҳгәалаҳаршәоит Аџьынџьтәылатәи еибашьра 1992–93-тәи ашықәсқәа амилициа ахаҭарнакцәа аԥхьагылара иаадырԥшыз, афырхаҵара иаадырԥшыз. Иахьа ҳара ҳветеранцәа ишәыҵагылоуп аҿар рацәа. Шәара шәԥышәеи шәдырреи, шәара шәпрофессионалтә ԥсҭазаараҟны иныҟәыжәгахьоу аԥышәа арыҭара шәаҿуп. Даҽазныкгьы, иахьатәи амш зхы иархәаны, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Иҳәатәуп, агәырӷьаратә еилатәараҿы ишыҩнагалаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба иусԥҟа инақәыршәаны ҿыц иаԥҵаз абираҟ. Уи идикылеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Аԥсны Ахада иусԥҟа инақәыршәаны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҷкадуа чынла дышьҭыхын, уи зыршаҳаҭуа ашәҟәы инапаҿы ииҭеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Анаҩс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут ажәахә ҟаиҵеит, уи аҿы дазааҭгылеит рминистр аусуратәы. Иазгәеиҭеит, иахьа азинхьчара знапы алаку рааԥсара шырацәоу, атәыла анапхгара еснагь ацхыраара шрырҭо, Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи шеимадоу. В уходящем году органы внутренних дел Республики Абхазия достигли значительных успехов. Благодаря вашему профессионализму и оперативности мы усилили меры по борьбе с преступностью и значительно снизили уровень правонарушений. Особо хочу отметить вклад в обеспечение общественного порядка во время ключевых общественных мероприятий от выборов до праздников. Ваша ежедневная работа позволяет гражданам Абхазии жить в мире, растить детей и строить будущее. Мы также активно развиваем международное сотрудничество, обмениваемся опытом с коллегами из дружественных стран, что укрепляет наши позиции в глобальной борьбе с вызовами современности. Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ахьӡала адныҳәалара шәҟәы даԥхьеит Аԥсны иҟоу ахаҭарнак, амилициа аполковник Сергеи Голенков. Этот праздник мужественных, сильных духом людей, посвятивших свою жизнь беззаветному служению Родине, укреплению правопорядка, обеспечению безопасности страны и её граждан. Уверен, что взаимоотношения между нашими ведомствами будут только укрепляться и развиваться во имя и процветания наших государств. Желаю вам, уважаемый Роберт Витальевич, всем сотрудникам и всем ветеранам внутренних дел Республики Абхазия крепкого здоровья, благополучия и дальнейших успехов. Иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы аусура инеиуа иус ҭакԥхықәрала данызнеи алыҵшәа ҟалоит, ҳара иаҳуалуп ҳауаажәлар ршәарҭадара ахьчара ҳәа азгәарҭон иахьа ззанааҭтә мшны ҳәа азгәазҭоз аԥсуа милициа усзуҩцәа рықәгыларақәа рҿы. Аҿарацәа ирҳәон реиҳабацәа аԥышәа шырҿырҵаауа, изҿыԥшша, зус иазҟазоу апрофессионалцәа шыҟоу. Шәара шәҿырԥшыгоуп ҳуалԥшьа анагӡареи, агәаӷьреи ахаҵареи раарԥшраҿы. Шәара шәԥышәа ари хәы змам ауп, уи абиԥарала еимадоит аҿар. Шәара шәабжьгарақәа иҵегь ҳаиӷьхараҿы иҳацхраауеит, иҟашәҵо адгылара ауадаҩрақәа рҿаԥхьа амч ду ҳарҭоит. Ари аныҳәамш азы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ақәҿиара, имариам, аха даара ихадоу шәус аҿы аманшәалара. Аиԥылараҿы идырбан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иазкны иҭыхыз афильм, иахьатәи аамҭазы азинхьчаратә усбарҭақәа русура аиҿкаашьа атәы зҳәоз, агәырӷьаратә еилатәара хыркәшан аныҳәатә концерт ала. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.